chang de lei ze kacheu lei. India gu Prime Minister Narendra Modi Telangana State ge wangkeu bei ze Telangana gu Chief Minister Chandrasekhar Rao ze India gu Prime Minister Narendra Modi ze airport ge welcome tew ra hangge wang makbe ze Telangana gu Chief Minister benai India gu Prime Minister Narendra Modi kakge gecheina kakleube bam ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Mumbai ge du tingrui ka'nchibe ziegene ’nzenai zai ’ndanai kakge hemei mei ze heki kedibe mei ka'nsia de lei ze kacheu lei. Zai marasam paume ne sa ze chi hemei heki kedibe mei ka'nsiabe gene ziemmena kechaibe zai ziemmena kahezamba ga lei ze kacheu lei. Zai Mumbai ge ’ndanai bamai ge tingkum haî kat bam dibe building ze tingrui ze tingrui ka'nchibe ziegene hemei ne mei ’nsia ni de lei ze kacheu lei. Indiaram ge North East State ge runne mak ze pebâm sangne ge tingrui ’nsangne hemei meibe kuâ ze seutat ze lamui de lei. Chipau ziegene Indiaram ge ’ngkau wangchang mei kacheube ze anui haimena chî mak de lei. Chipau ziegene milung milung gene anui haimena kelum ze ’nting ze bam kau ra hangge nangnui haimena suage chitau gai de lei. Zai Hyderabad gu policeme ramme ne Google ze 221 loan lube apps Play Store ge bambe ze Play Store gene delete tew ne ra hangge kaneu de lei ze kacheu lei. Zai Hyderabad gu policeme ramme ne sa ze aize loan lube apps ramme Play Store ge bam ramme ne ziemmena ram je chotewbe zai ziemmena je tew ka'nsiabe du misongga ze pat te lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Play Store ge loan lube gu apps ramme ze download tew lu ze anui tei tatewme ra hangge Hyderabad gu policeme ramme ne rang gai de lei. Zai airunne mak ze Googlesme ze aize Play Store gene loan lube apps 221 bam ze delete tew ra hangge kaneu de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui chuna ting haimena mâ ’nting ra hangge OLX du, Telegram du zai kecham chambe website ramme kachaibe website ramme ge nangnui hechai dezaine rangkâng ze pei ’ntua rai ma ze kagene nangnui gu kero wangchang dezaine rangkâng pei ra hangge nangnui haimena suage mâ ’nting ra hangge chitau gai kakdai de lei. Zai Indiaram ge ’ndikeu hezie kat kum 2022 mai ge plastic kero leine ze tei tatew ta luisui ra hangge ban tew nibe chângge Delhi ge hezie kat chângge plastic kero ramme tei tatew ra hangge ban tew nibe chângge tei tatew dai beibe ziegene Delhi gu policeme ramme ne chi plastic ramme leine ze kg 700 riâ seize tew ni de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Delhi ge ’mpeunung pe tingkum 40 kau pe gu office ge tâtew ze bam lu gene pe gu office ze helame ne helui chî makme ne pechu ze kapchat ni de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Delhi gu policeme ramme ne investigation ra hangge penui gu team sekui lu pa kai lu ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai Mumbai ge du ’mpeunung pe tingkum 46 kau ne pechapui pe tingkum 20 kau ze tingkum 5 kedui chang dibe ziegene tingkum 5 chi pechapui pe tingkum 20 kau ze kedui ze tei tatew ze bam beibe ziegene Mumbai gu policeme ramme ne pechu nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai Mumbai gu Assistant Police Inspector Santosh Campbell kacheubepeu ne sa ze chi ’mpeunung pe tingkum 46 kau ze pechapui pe tingkum 20 kau ze kakeduibe bam ze Andheri Hotel gene kedui kansui de lei ze kacheu lei. Zai chi ’mpeunung pe tingkum 46 kau ze chi kakeduibe luage chi video ramme pe gu videography ramme du lupat kai ze bam bam lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chi ’mpuimi tingkum 20 kau ze chi ’mpeunung pe tingkum 46 kau ze blackmail tew ze pe gu video bang ai lube ne blackmail tew ze tingkum 5 kedui chang di de lei ze kacheu lei. Kagene chi ’mpuimi pe tingkum 20 kau ne policeme ramme je FIR tew ze complaint kai peibe ziegene ’mpeunung pe tingkum 46 kau ze Mumbai gu policeme ramme ne nîm lu ze bang ni de lei ze kacheu lei. Aigene namai ’ndikeu hezie 3 kum 2022 ’nthang mai hechu gu Zeme News ma ’nsa loi gai de lei. Pehî pelon sangne ge nangnui ne pie gai ze bammibe ziegene haimena ze to de lei.